Venisen Ramsamy, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de Dimanche Politique. Ou enn antreprener, il y a quelques semaines de cela, mo'nn interview ou pou dot proze. Wi. La, dan Dimanche Politique, mo touzour koumans par enn kestion inpe interesan. Kifer ou'nn interese dan lapolitik, ou'nn tom dan sa sodron politik? Depi 2014, mo pe swiv Lalians Lepep, ansam avek Pravind Jugnauth e Ivan Collendavelloo. E mo pe trouve ena tou inpe bann vie veteran, ena selman le zenn Pravind Jugnauth ki Premie Minis, le zenn lider, e enn zenn ankor, Ivan Collendavelloo. Zenn lider, wi, enn zenn lider de parti, parski, wi, Ivan Collendavelloo, mo kone li depi koumansman MMM, mo krwar. Koumansman MMM, e avek de lexperyans pou ML, epi ankouraz bann zenn pou zwenn li. E ziska prezan, li touzour soutenir mwa. E se limem, li dir mwa pou fer bien an term enn konseye pou Rispal, de Beau Bassin Rose Hill. E se pou sa mo pe mont mo group dan Beau Bassin Rose Hill. Nou pou travay pou eleksion minisipal, rezional. E mo ankouraz bann zenn pou rezwenn mwa, seki interese dan politik, parski nou bizin ena bann nouvel tet. Bann nouvel tet a lapolitik, a lagouvernman. Ki interes Venisen dan lapolitik? Keski ou interese? Parski kan nou kone se au service du peuple, au service de la nation, au service de la communauté. Eski se sa ou definision? Moi, le service, je veux servir le pays. Servir le pays, travay pou le pei, amenn nouvo lide pou le pei, nouvo devlopman, parey kouma Pravind Jugnauth amenn nouvo devlopman pou le pei. E malgre ke il y a des personnes qui n'est pas satisfait en termes de travail que Ivan et Pravind Jugnauth est en train de faire pour le pays, chagrinant de voir ça. Mais moi, je suis avec Pravind Jugnauth dans tous ses projets. Ou enn manm du ML, ou enn manm du MSM, la mo inpe, nou dir Ivan revini zwenn nou, nou pe glorifie le Premie Minis, ou enn manm MSM, ML? ML, ML. Me kifer ou pa glorifie Ivan Collendavelloo, ou dir, bon, be, li pe fer bien, li pa pou pran bann problem delo ki ena dan Moris. E exactement. Problem delo, li la, li date depi lontan. Ivan pe fer de soz pou rezoud le problem delo. Disi 2020, delo pou gagn 24/7. Se sa lepep ki pa pe konpran. Delo, bann tiyo ki ti an plas a Moris, mo krwar li fini fer plis ki 50 bann ane. Sa ve dir 100 an. 100 an. Bizin sanze, remet tou bann nouvo. Nou deza ena bann travo ki pe travay partou atraver lil pou met bann nouvo tiyo, ena bann plas ki fini koumans met bann nouvo tiyo, me pa ankor lor delo. Bizin fini terminn le travo konpletman. Disi 2020, delo pou gagn 24/7. Donk, ou konfirm inpe seki nou dir dan parlman, kan ti fer reponn PNQ de Exactement. Se sa bann Morisien pa pe konpran o nivo delo. Me kan ou fer promes, ou dir sa, avan ki nou terminn nou manda, nou pou gagn 24/7, aster ou propoz mwa 2020. Apre, non, propoz apre aster. Non, se avan nou terminn manda ki delo pou fini large. Petet desanm 2019, tou pou fini pare, zanvie 2020, delo 24/7. Me li, teknikman, li apre leseans elektoral. Parlman fini disoud, setadir, wi, me selman, proze, a kelke zour pre, me li pran nou inpe letan, parski nou sanz tou bann tiyo la partou, antie Moris, e se pou sa, partou, wi. Parski partou atraver lil. La, nou trouv inpe, ena bann lager otour delo. Kouma politikman ou trouv sa? Sa fer dimal kan bann dimoun lor sime? Lager. Pou gagn delo, parfwa delo koupe, parski ena bann travo, me sanble mwa kominikasion pa pe fer, bann dimoun pe desann lor lari, la nou trouv an kelke semenn, nou Me le problem, se bann dimoun ki pe desann lor lari, pe fer lager. Mo panse zot pa ansam avek laktialite. Zot les swiv laktialite. Me zot aktialite, kan zot ouver robine, pena delo ki vinn sa. Wi, sa zot aktialite. Zot pena, zot pena aktialite. Ki pe dir dan parlman? Ki pe dir dan parlman, ki bann minis pe dir, ki Misie Ivan pe dir, tousala. Me delo la, li pou gagn li 24/7. Me le problem, delo la, li pe koule, li. 4 er dimatin, li pe koule, li pe arete enn sertenn er, donk tou zot pe gagn zot delo. Me li zis pran enn sertenn tan. Zis, si li anba enn tigit, zot pou gagn zot delo 24/7. Ou dispoze ou leve 4 er dimatin pou ramas delo, pou sorti dan fre, sirtou nou pe koz bann landrwa fre, parey kouma Floreal, pou sorti 4 er dimatin, ou al pran delo. Ou aksepte sa, ou? Non, me zot fer enn sistem kot, Enn zour enn leve, enn zour lot leve, se sa ou pe dir? Non, zot fer enn sistem kot zot pe gagn delo andan zot lakaz. Aster, si zot fer enn sistem robine, kot oblize sorti deor, gagn robine, gagn delo direk deor. Sa, mo pa kont ladan. Mo pa kont ladan, se zot ki fer. Panse ti bizin vilgariz plis sa proze rezervwar delo, setadir bann dimoun, mem si zot pe dormi, mem si delo koule pandan ki zot pe travay dan lizinn, dan biro, dan karo kann, kouma dir, santie la. E donn zot bann rezervwar delo ki met anba oubien lor lakaz, ki kapav permet zot gagn delo pandan zot fer bann bezwin ki bizin. Exakteman. Fer manier si zot pena delo, se delo la, disponibilite. Ninport kan, zot telefone, zot gagn kamion delo pou vinn. Non, mo pa pe koz kamion delo, mo bann rezervwar, enn program sa, gouvernman. Setadir si ou, akoz pa ti ena delo, pe donn bann gro, bann rezervwar delo, mo krwar 750 lit. Wi. Selman serten dimoun laba pena. Si ou bout sa proze la, mo dir inpe, al fer letour dan sa bann landrwa kot pa pe gagn delo, dir, bon, vwala, nou pe donn zot enn rezervwar. E kouma zot pou kapav servi li pou zot bann bezwin, an atandan ki zot gagn delo 24/7. Wi, nou kapav pans lor enn demann la, bann dimoun pa pe gagn delo, donn zot enn rezervwar, enn tank delo. Se enn zafer ou kapav koz avek Misie Ivan, kouma dir, Ivan Collendavelloo. Wi. Setadir, ou pe mont enn group, savedir la pou prosin eleksion minisipal, ou pe al koze dan Beau Bassin Rose Hill, se sa? Wi, wi. Ki ward? Beau Bassin Rose Hill, ward 4. Alor, ki interes ou dan eleksion? Setadir, ou fer bann premie pa, ou sorti koler dafis a kandida. Wi. Mo fer mo premie pa dan lapolitik. E kouma mo trouve, ena boukou bann dimoun. Resaman, ti ena enn mo kamarad ki ti met lor Facebook, li ti al dekouver enn bann fami pe res Palma, dan Quatre Bornes, dan lakaz an tol, dan karo kann. Misie, madam, zot pe lwe sa ti plas la 2500, enn store, zot konverti sa an lakaz. Zot ena ankor de zanfan, de zanfan, sa trwa zanfan, mo pa kone konbien zanfan zot ena. Zot ena, enn zour, bann zanfan, kan lapli, zot bizin pran parapli pou abit dan zot lakaz. Pou abit dan zot lakaz. Bann zanfan bizin dormi dan labou kan ena lapli. E zot bizin fer devwar anba lor sa, lor sali. Pa lor sali, pena sali, lor plans. Zot bizin fer sa. E se sa ki nou bizin, e bann la pa travay. La, Michelin, Michelin travay avek mo kamarad, mo kamarad ena enn konpagni contracting. Li resi gagn travay. E madam la, nou pe rod enn travay pou madam la. E plis, le premie soz, se bizin rod enn lakaz pou sa. Pou zot kapav sorti dan lakaz. E bann zanfan bizin 2 er tan gramatin, bizin al lekol, 2 er tan tanto, bizin al, pou zot lakaz. Donk, zot sorti 7 er, preske 6 er gramatin lakaz, e zot retourne ver 4 er a 5 er tanto. Li dan karo kann, mo trouve li lor Facebook. Me Palma li bien, la, Beau Bassin Rose Hill, dan nimero 4, sa, dan ward nimero 4. Wi, wi. Kifer, ena bann dimoun koumsa ki viv, oubien Beau Bassin li inpe plis, bann ka la inpe pli zerab. Wi, inpe pli zerab. Wi. Me se sa ki nou anvi evit sa bann zanr povrete la. Le problem, bann dimoun, ena dimoun, zot pena ledikasion. Me zot swazir travay. Ou pa kapav, ou pena travay, ou ena zanfan pou nouri, ou pa kapav swazir travay. Si mo demann travay pou vinn netwaye isi de fwa par semenn dan biro, netwaye biro, fer dite, tousala, ou oblize aksepte travay la. Non, zot dir non, zot fer travay la. Misie la, se parey, li al travay zardinie. Non, zot swazir travay. Me zot pe al ledikasion, me zot swazir travay. Me si lefe MNSM ki swazir travay, savedir nou pena ledikasion, savedir... Non. Parski travay la, li ena zardinie, me petet li pa santi li kalifie pou fer li. Pou vinn zardinie. Travay la, li la. An term ledikasion, mo pe dir, me dimoun la pa al lekol. Sa ki mo pe dir. Li pa al lekol. Li pa skolarize. Li pa skolarize, exakteman. Li pa skolarize, me li gagn sa travay, li gagn bon travay. Me si nou pran ka sa misie antan ki politisien, ou nou koz ar li, ou dir, me misie la, dir koumsa, oubien ou kamarad, nou koz ar li, petet, li dir koumsa, bon, be, ena enn bos, ena enn plas zardinie, to pran plas zardinie, eski inn sey, mo met li ant gime, travay pou kone ki travay ki anvi fer, ki li kapav fer, kot so bann konpetans? Misie la, kamarad, li propoze enn travay dan so konpagni, kontrakte. Kote ena pintir, pintir, sa. Li fini koumans travay. Donk, li kontan pinn, se kontan pinn, oubien si, bon, li pe pa, mo pa zwenn lapersonn ditou. Mo pa zwenn lapersonn, me sa se enn ka. Ki ti pou fer dan Ward 4 dan Beau Bassin, Rose Hill? Ena bann sanzman ki nou bizin fer, kouma mwa, mo abitan Roche Brune, ena bann sanzman ki nou bizin fer o nivo bann zenes. Se mo anvi anpes bann zenn rant dan ladrog. Sa bien difisil, sa. De nos jours, se dan lekol mem, ladrog sintetik pe rantre. Depi dan primer, mo panse, depi dan primer mem, ladrog pe finn rantre. Kouma li rantre, nou pa kone. Dan kolez, kouma li rantre, nou pa kone. Se nou bizin ankadre sa bann zenn la, bann zenn dan primer, dan segonder, nou bizin ankadre zot, al fer bann kozri avek bann la, explik zot le drwa semin. O nivo ladrog, ena so bann side effect ki li ena ladan, kouma zot pou vini apre exakteman, e bann segonder. Me kan bann ONG MNSM anvi rant dan lekol Deta, setadir kolez Deta, lekol Deta pou koz sa bann size, nou dir boulan, wi, bann size tabou, pou koz ladrog, ledikasion sexiel, fode ki nou lekol, bann direkter, non, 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 sa, vinn koz football, vinn koz sinema, vinn koz sa, me pa vinn koz sa, parski pou met lide dan latet, parski parfwa, avoy enn ti fim, montre bann la kouma pe melanz bann prodwi, pe fer ladrog sintetik. Parfwa bann profeser dir, pe montre nou bann simis, bann seki pe fer simi, kouma fer ladrog sintetik. Wi. Eski ou pou ki sa bann ONG la, mo pa dir mwa, Tok Sida, e tou sa bann ONG la, rantre, fer enn kozri? Ena enn ONG ki pe travay, ena enn ONG ki, ena bann dimoun ki dan prizon, kan bann la sorti. Non, non, nou pa koz prizon, nou koz mwa kolez. Ok. Mwa, nou res dan kolez. Prizon, sa se enn lot mond sa. Wi. Si ladrog rant dan kolez, si bann ONG ki spesialize dan sa bann konba la, ki kone ki bann sign, kouma sistem la marse, wi, zot pa gagn drwa. Me kapav vinn koz lot zafer, me kapav vinn koz sinema, sekirite routier, sepa ki zafer, sa kapav, me se bann danze kot bann zanfan ete toulezour. Si ou pou bann ONG vinn travay? Non, mo pa kont bann ONG, mo ankouraz bann ONG pou al anver bann lekol la, anver bann lekol dan Moris, pou al koz avek sa bann zelev la, bann zanfan la, explik zot kouma pou pa tom dan semin la, gid zot, dir zot fer bann aktivite, ena bann aktivite, gard zot aktif pou zot pa rant dan semin la. Me kan zafer la, biznes la, ou kone fer apre li al lekol, ou li avan. Apre li al lekol. Lekol la, ki nou fer? Apre lekol, se bien, mo kapav fer enn tournwa football, wi, lot mwa, fer enn tournwa basketball, si ena terin basketball, si ena terin volleyball, si ou anvi zwe petank, pou fer interklas petank, me kan lekol fini, kan sa bann zanfan la, ena, mo pa kone mwa, 4 er tan ant zot lakaz, zot rant lakaz, parski bann paran pa rant avan 6 er, petet ena sertin ki ena sans ki rant 4 er, ale dizon ant 2 er, 4 er, zot lobis la. E nou trouve ki'nn arive, tifi ki lager ar tifi, garson ki lager, pe tir bar de fer dan kolez. Ena sa osi, ki pou fer pandan 2 er tan? Se sa osi, nou bizin travay. Ale, dan lekol, bann ena bann aktivite sportif, ou curriculum. Apre lekol, bizin ena bann ti group, bann ti sant, bann zanfan la kapav ale, zot aktif, ale zot lakaz, zot fer zot devwar, zot al zot leson, sa. Pou pa kree bann konfli. Ou enn antreprener. Wi. Pou vann labour, bizin ena enn lof e bizin ena enn demann. Wi. Kan ou pe atake, ou pe atak le demander la, me kifer ou pa atak sa dimoun la? Parski parfwa nou kone kouma sa marse, kapav explike bann dimoun ki pa kone, wi, ou gagn enn kado. Wi. Mo dir, se sa, vander la, se pa dimoun la. Se sa vander la, wi, ki bizin atake. Parski ena boukou dealer ladrog, ena gran, gran dealer ladrog, non. Ena gran, gran dealer ladrog, se sa bann gran, gran dealer ladrog la ki bizin travay, rod enn solision pou nou tackle la, pou zot pa vande, parski ladrog li ilegal. Me la nou trouve ena 91 milion valer ladrog dan lepor. Wi. Sa pa anpes nou, mo pa trouve enn peniri, non, mo pa tann dir enn peniri dan ladrog. Wi. Parski o nivo ladwann, ladrog pa pou gagn drwa rantre. Li pena drwa. Li pa gagn drwa rantre. Se sa solision ki ladrog pe rant dan Moris la, se, mo panse kan bato la pe vini, bato la pe vini, bann la pe zet sa omilie lamer. Omilie lamer, la, enn lot bato vini, zot ramas sa anba lamer, zot pran sa, zot met sa dan bato la. Sa bann detay, sa bann detay ki nou lir dan zournal, sa. Wi. Me se sa ki nou bizin anpese. Kouma nou pou anpes sa? Nou ena bann fors polisier, nou Coast Guard, nou bizin ranforsi nou sekirite o nivo lamer. Nou bizin met bann Coast Guard, fer bann patrouy omilie lamer, gete ki pe deroule, e si zot pe trouv bann aktivite koumsa pe deroule, pran aksion an plas. Se sa ki nou bizin, se sa ki nou bizin met an plas. Nou trouve, kouma dir, le deba pou la depenalizasion oubien litilizasion medikal di kanabis, li pe fer so semin. Wi. E mwa, mo estime ki sa pou vinn enn bann anze, petet enn promes elektoral, nou trouve ki ena de trwa parti, ena lezot ki dir zot pou sa depenalizasion, me pou itilizasion pou bann bezwin medikal pou le moman, ou, antan ki enn om politik, ki ou pozision? Li pe koz la, ganja, li pe koz ganja. Non, mwa, mo kont le kanabis. Mo pa dakor pou legaliz le kanabis. Mem si pou bann bezwin medikal? Pou bann bezwin medikal, nou bizin kone ki bezwin medikal, ki zafer, ki nou pou swagne. Me nou pa kapav legaliz le kanabis e bann dimoun pe servi sa pou servi pou enn zafer. Ou'nn swiv, evidaman, bann dimoun pa swiv laktialite, ou'nn swiv laktialite, Kanada pe vann sa dan bann ofisiel, setadir, ou pa gagn drwa aste li dan, pa kone dan ki landrwa, me dan landrwa legal, ou bizin prezant ou kart, ou pe vann ganja, e sa, se enn sikse. Gouvernman pe ramas enn ta lamone, parski li enplante, li enplante. E si se enn model ki kapav regle lasolision an Moris, alor ki nou pena bann zanfan, vinn sinp, alor ki nou pena bann zanfan pe vinn fou. Ena zenes dan lopital Brown Sequard, wi, ena ankor, inn ramas so lekor dan enn lakaz vid. Wi. Bann la pe dir enn overdose de sintetik. Wi, sintetik, ena boukou overdose, parski sa sintetik la, se tou malpropte, zot pran, zot ramase, zot golmate, zot fer. Me le kanabis, si nou trouve li enn bon soz pou medikal, la, nou bizin rod enn solision. Swa nou bizin gagn preskripsion avek dokter, nou vann li a la farmasi, me la, selman vande inikman sir preskripsion, se enn dimoun ale Li pa danzere ki ena farmasi ki vann drog kanabis. kanabis, oubien fer sa, parey kouma metadonn, aster metadonn, mo trouve kouma, so, metadonn, kouma metadonn, setadir mo vini, mo bizin 2 gram gandia, bon, mo pey avek sa dimoun ki parey, mo fer metadonn, dan ti kou dir, ou met gandia dan tou pei. Sa pena voler, tou leswar pena voler. Ou pa tann dir enn lafarmasi kanbriole, enn sel zafer ki pou disparet ladan, se stok gandia. Wi. Eski se pa enn risk ki nou vann sa, olie ki nou vann sa dan enn landrwa spesialize, sekirize? Mo pa demann ou al vann sa dan kazier Sultan, me al vann sa dan enn landrwa kot dimoun pa kapav rantre, li bien sekirize. E kot zot kapav aste li libreman. Pa pran kamera pou tir foto, li kouma pou sorti, bann parey zot. E sa bann zafer voler la, sa nou bizin poz lakestion, kifer ena voler, taker dan Moris, atak bann dimoun, pran bann dimoun? Wi, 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 non, se, wi, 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 non, kestion la. Nou bizin poz noumem lakestion, kifer ena bann zar la dan Moris, e kifer bann dimoun al kot? Kifer? Ale. Mwa, mo enn dimoun normal, mo pa droge, mo pa fim gandia, pa nanye. Mwa, mo konn enn kamarad ki li fim gandia, li pran sa, li adikte, li adikte avek sa. Li ris mwa. Pou premie fwa, mwa pou peye. Deziem fwa, pa pou peye. Trwaziem fwa, pa pou peye. Bon, sinkiem fwa, mo ena enn ti kas, mo bizin donn. Ale, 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 ale. Se ki, taler la, ben, la, pe done, ale, ale, ariv enn sertin tan, lerla mem ki nou koumans atir voler, atir lot. Lerla mem ki bann dimoun, zot koumans adik ar. Lerla mem ki zot koumans vinn violan, zot koumans rod kas dan lakaz, zot koumans al kokin, al vann bann zafer, zot gagn kas pou zot droge. Se sa ki nou bizin arete, se sa ki nou bizin diminie. Se sa ki nou bizin enn solision. Nou donn bann dimoun bann travay, zot travay, zot gagn zot ti lapey, zot gagn zot ti kas. Sa pa anpes dimoun, wi, sa pa anpes dimoun. Ki inpe dan boukou sekter daktivite, wi, zot ena gran pos, zot addicted, zot kontan bwar zot ti labier touletanto, zot bwar zot ti boutey divin, parski pli lalkol, pli divin, pli sigaret, se bann adik, sa. Adik. Me bann gran, zot pa pe fer kiksoz de mal. Li zis enn ti labwason. Me ki bann dimoun ki pe rant ladan plis, se bann dimoun oba de lesel. Se sa bann dimoun la ki bizin ankadre zot, donn zot le sipor ki bizin. Donk, nou koumans par ledikasion. Hein? E si nou koumans par ledikasion? Nou koumans par avoy zot lekol, donn zot enn lakaz, wi, donn zot enn travay. Exakteman. Me eski ladan zot bizin fer enn zefor, bizin, parski la, mo donn mwa tou kado la. Tou kado, mo ne, mo ena enn, mo rant dan lekol, mo kado, mo gagn lakaz, li kado, mo pena plis zefor pou al rod enn travay, travay la vinn ek mwa. Eski enn dimoun bizin fer enn zefor? Bann dimoun bizin fer zot zefor. Dan lekol, zot aprann, zot fer zot zefor, zot gagn sertifika tou. Lakaz, ena Minister Housing ki pe donn bann lakaz bann dimoun, zot peye tou le mwa pandan sipa konbien tan. Sa osi, gouvernman an plas pe fer. Inpe an retar, sa, apre ki bann la, ena bann lakaz ki fini distribie a bann, bann fami. Bann fami. Ena ankor ki pou distribie a bann fami. E pa dir bann lakaz la, li ase bon, li konfortab pou bann la kapav reste. Eski ou panse nou perdi le konba kont lapovrete? Kan mo get inpe la, avek nou diskision de sa video la, Alain Ron, ena kelke zour sa pase, wi, trouve ki ti ena proze pou tan, ti ena prevwar tan larzan pou tan, me pa'nn servi parski pa'nn kapav fer, ena retar par isi, ena tro kalite problem. Eski nou perdi sa batay kont lapovrete la? Non, lapovrete, li touzour la. Zis ki nou bizin kontign konbat lapovrete. Si nou get Moris, Moris, nou pena sa kantite povrete kouma ena dan lezot pei. Nou bizin dir, nou dan enn paradi a Lil Moris, konpare a Lenn. Lenn, mo vwayaze, mo al Lenn, mo kone kouma Lenn ete, e ena dimoun zot pe dormi, ena dimoun zot pe travay kouma sekirite, zot pe dormi anba enn karton, ena dimoun zot pena lakaz. Lakaz. Lenn ki apel ena le vre povrete. A Moris, li plito relatif. Li enpe mwins povrete, parski kouma bann SDF, nou ena bann sant pou akeyir bann SDF, pou donn zot enn abri, pou donn zot manze, ena bann sant ki a Moris. Ou ti a voulu met enn sant koumsa, parski mo enn ansien abitan du Bassin Rose Hill, mo konn tre bien lasitiasion. Enn sant dan nimero 4 ki kapav akeyir bann SDF ki ena dan Bassin Rose Hill. Ou kone kisannla ki abite anba la, ki dormi anba lakoz Beau Bassin, ki dormi lor labank, anba labank. Anba labank. Donk, wi, sa vedir enn sant pou bann la, kot zot kapav omwin dormi. Sa osi nou kapav met an plas dan Bassin Rose Hill, parski deza ena enn dan leparaz. Mo krwar Saint-Jean. Wi, me nou pe koz Beau Bassin, mwa, parski ou pe al koze, non, pa tro. Non, pa tro. Mo kestion li bien spesifik. Si ou dispoze met enn dan nimero 4, pou ki akeyir, mo dispoze, zis Beau Bassin. Kanpagn elektoral, enn, so pou akeyir tou bann SDF la, pou zot dormi, donn zot enn abri, donn zot manze, tousala. Donk, ziska zot gagn travay, me li pa pou permanan, ziska zot kapav sorti dan set. Me kan get sa bann SDF, ale, nou pran enn ka, seki ena dan, li depas 60 an. Li pa pou gagn travay. Li pa pou gagn travay. Wi. Me kouma, ki pou fer li? Setadir, gramatin, li vini, li manze, bwar, apre li sorti, li al manz osi, li al balade, li al rod enn ti travay, al netwaye, sipa ki zafer, apre tanto li vini dormi. Sa, enn mezon segonder, Sa osi, li disponib parski li pa kapav, sistematik, sistematik, ranferm zot dan lozman la, la sorti, al travay, zot revini, zot reste. Sa. Aster la, mo pou pran enn exanp, mo ti ankor lekol, mo pe swiv ou, tousala. Mo ti ankor lekol, enn madam ti aste lor lame, li, ki li fer, mo krwar ou bizin konn li. Enpe koko rase. Ou konn sa mo dir ou? Wi, wi, bien sir. Li, so timing pou demann larzan, devan labank SBM, devan labank MCB. Kot ena kas. Kot ena kas. Enn fwa, li, mo pe tir kas lor ATM SBM Rose Hill. Li pe akote ar mwa, li pe vinn louke konbien kas mo pe tire. Mo vire ar mwa, mo dir, "Madam, mo bizin, vwala, mo kapav tir kas." Mo tir mo kas, mo donn, mo trankil, mo vinn laba, li dir mwa, "Kan mo tir kas, 100 roupi." Li pa demann mwa 10 roupi, li. Li demann mwa 100 roupi. Me mo ena toupe. Mo ena toupe. Al travay, mo. Me ziska aster la, sa madam la, donk, mo ankor pe trouv li. Mo ena 26 an zordi. Mo ankor zwenn sa madam la, kot labank SBM. Me sa pa koz, ou pa demann li nanye. Li demande, li demande, mo pena. Li vinn enpe lor lasitiasion politik. Alvin Kolen David, Pravind Jugnauth, ti pe mars ansam, me ena eleksion dan nimero 7, emision de Lutchmeenaraidoo. Alor, ou, antan ki zenn politisien, sa pe fer ou vibre, enn kanpagn, ou pa al lor kanpagn, ou pa al lor kanpagn. Pou al lor kanpagn nimero 7, pou ena zis MSM, ML e Travayis ki pou avoy zot kandida pou opoze. Mo sertin, sa se MSM ki pou gagn sa eleksion. Mwa, si mwa, mo ti dan plas Pravind Jugnauth, mo ti pou konsey li pa al depans so larzan dan enn eleksion parsiel. Enn eleksion parsiel, li kout plis ki enn eleksion zeneral. Me mwin fatigan ki enn eleksion zeneral. Kot enn Premie Minis bizin fer letour de Moris, enn zour dan sirkonskripsion, sipa fer trwa sirkonskripsion par swar. Wi. Donk, ou pa tro pou lide ki ena enn parsiel, apre gagn enn Non. Parski li pa, parski so manda pe al termine, nou kone pou ena eleksion zeneral lane prosenn. Vode vinn atann direkteman. Zot dir le MSM avek le ML, zot res min dan lame. Wi. Parski nou pa gagn. Parski ki pe dir, sur la place publique et encore plus dans la sphère politique. Wi. Non, Ayman, mo konn li, pou res avek MSM, e zot pe fer enn bon travay. E o nivo CEB osi, dan bann soz fotovoltaik, si pa pe trouve, finn koumans met an plas o nivo CEB, bann proze fotovoltaik. Me bann dimoun pa pou vot sa, non. Wi. Bann dimoun pou vot plis lor zistwar delo, bann dimoun ki ale, zot pou gagn, se ki pa gagn, ki zot, Delo, wi, delo, zot pou gagn li. Avan enn soz, pou fini gagn. Ou trouve ena bann lot, nou fer toutaler lapel bann zenn, kot bann zenn, mo pa ankor gagn rapor komision elektoral, me mo rapel seki Irfan Rahman inn dir nou, bann zournalis, seki bann zenn pa interese a lapolitik, zot pa anvi anrezistre kouma elekter. Apre, se akoz zot pa pou vote, zot pou dir, "Ah wi, pa'nn fer sesi, pa'nn fer sela, pa'nn al lir radio, tousala." Mwa, mo ankouraz bann zenn pou anrezistre zot as elekter. E kouma mo pou dir, se pa bann politisien ki fer eleksion. Se bann sitwayin morisien. Se zot ki pou vinn vote. Se zot ki fer eleksion, se zot ki met nou dan parlman, se zot ki pou met nou dan konsey minisipal, se zot ki pou fer eleksion. Se pa nou ki fer eleksion. Me ou enn kandida, ou bizin gagn investitir, ou bizin, ou ena travay pou fer, parski enn investitir pa vini kouma dir, ou pa get le leader, le prezidan di parti, ou riy ar li, donn mwa enn tiket ar twa, li pou Wi, ena hard work, ena hard work. Wi, travay pou le parti. Mwa, enn abitan de Roche Brunes, mo pou travay pou Non, ou pa, non, dan 19. Ou dan 19. Se dan isi ki mo poze. Se Ward 4. Ward 4, dan nimero 19, donk dan Côte aux Bosses, sa. Hein? Côte aux Bosses, dan sirkonskripsion de Wi. Alban Green. Eski, mo anvi tape nou, dir si Alban inn devlop inpe nimero 19? Parski nou dir toultan wi, toultan. Wi. Nimero 19, Alban. Nimero 19, nimero 19, anfan pov, parski toultan, bann inn vot MMM, zot inn vot ansien lider, ou lider. Wi. Alban inn devlop enn ta, inn fer enn ta dimoun travay. Se, bann dimoun pe kritik li vreman. Enn bon pwin sa. Bann dimoun pe kritik li, petet so bann azan, lezot dimoun ki ena dot afiliasion politik, ki travay, ki PMSD, ki li parti malin, pa pe gagn travay parski li pe get, li pe ping-pong, sa, wi, sa enn kol lafis ar mwa, sa kamarad ar sel-la. Non, tou dimoun, tou dimoun dan nimero 19 inn gagn travay avek Pa tou, pa preske tou, pa tou dimoun. Selman si ou al tap so laport, li la pou resevwar ou selman. Li zwanab, li la, li pou ekout ou, li pou ed ou selman. Sa se Alban. Gagn travay dan CEB, dan CWA, bann-la gagn travay. Me ziska gagn dan Minister Lasante, ziska gagn dan larout, kifer zisteman kot Alban ena ziridiksion? Parski li minis de Public Utilities, CWA, CEB, se pou li. Li zer sa bann dosie la. Wi, li zer sa, e dapre kalifikasion. Donk, se la, evidaman, tou bann dimoun ki rant dan so minis, si dimoun la, li kalifie, li kalifie. Li kalifie pou CEB, pou CEB, si li kalifie pou CWA, nou poste li dan CWA, si li kalifie pou enn lot departman, aviasion, nou poste li laba osi. Sa, li depann so kalifikasion. Ou panse eleksion pou ena an 2019? Eleksion zeneral? Non, 2020. Ou si 2020, ou ti sipoze et kandida? Zeneral? Zeneral. Non, pankor pare. Ki manke? Pankor pare. Ou pankor pare? Non. Dan, ki zafer, finansierman oubien fiziolozikman, psikolozikman, pa Finansierman e fiziolozikman. Psikolozikman. Psikolozikman. Dernie kestion, Nissan, mo kone pa pou kandida. Ki valer ki ou trouve dan Alban ki ou kapav servi, met delavan pou ki ou vinn enn bon politisien, enn bon zenn politisien? Dan Alban, nou bizin adapte so manier de fer an term ki lider e aksesib a tou bann personn, bann sitwayin morisien. Li la, li ekout lepep kan lepep bizin li, kan lepep bizin led, li la pou toultan, 24 lor 24, li la, aksesib a Moris, pou tou so bann sitwayin dan so sirkonskripsion. Minis, mersi boukou. Wi, mersi.